Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, qhov nej tab tom saib ntawm no yog kuv yuav coj peb mus saib lawv cog nplej nyob rau lub zos Phu Hiv, Noom Taj, Xiav Khuam na. Thov peb sawv daws ho sib cog qab saib zaj movie mus saib peb Hmoob cog nplej no kom kawg, kuj yog hais tias lom zem thiab kho siab tshaj plaws na. Thov sawv daws ho pab saib kom kawg qhov pib mus rau qhov xaus, kuv yuav coj peb mus saib sawv daws cog nplej, sawv daws los noj su thaum sawv daws rov qab los tsev tag nrho na. Nyob rau daim movie no kuj yog hais tias yuav coj sawv daws mus saib kom sawv daws ntsib paub hais tias peb Hmoob puag thaum ub peb ua noj haus li cas, yuav muaj noj su, haus zaub los mus txhua yam nyob rau hauv no. Yuav vam tau tias koj saib lawm yuav ua rau koj pom hais tias peb Hmoob nyob li cas noj li cas lub neej txheej thaum ub na. Peb Hmoob puag txheej thaum ub los peb yeej ib txwm sib hlub sib pab sib pauv zog ua teb li no, yam lom zem xaus npo. Sawv daws tuaj ua teb coob tshaj plaws na, hnub no yog tuaj pauv zog. Kuv kuj tsis paub hais tias qhov ntawm no yog cog leej twg daim teb, tab sis mas xyov yog lawv twb mus pauv zog tau cov zog no ua ntej lawm los yog hais tias cov zog no tseem yuav tuaj pauv tus tswv teb no xwb, kuj tsis tau paub qhov no thiab yom. Tiam sis mas txawm li cas los xij, peb cov Hmoob sawv daws sib pab ntwm ua teb li no yog ib qho zoo tshaj plaws. Nej saib ntawm no, hnub no ua teb muaj txog 60 tawm leej li no ua, puas kab dav tshaj plaws na. Tshab plaws daim teb no los mus xwb, ib daim teb no sawv daws ua tib lwm rov qab nto plaws pem luag xwb ces twb tiav lawm. Qhov no peb Hmoob txawj sib hlub sib pab li no yog ib qho zoo tshaj plaws. Txawm peb Hmoob nyob ua liaj ua teb li no xwb los yog peb sib hlub sib pab li no peb yeej tsis nco qab nkees. Tsis ntev xwb peb twb ua tshab tag lawm, ces kaj ntug rau tag kis peb twb yuav mus ua rau lwm tus tswv li. Qhov no peb Hmoob yeej ib txwm sib pauv zog li no los puag thaum peb poj koob niam txiv ib txwm coj los lawm. Qhov no qhia tau tias peb Hmoob tseem sib hlub li yav ntuj puag thaum ub thiab. Hnub no cov neeg sib cav lom zem kawg. Ntawm no twb cog ib kab nto rau pem luag lawm. Sawv daws rov qab nqis los cog nyob rau sab roob sab nraum no. Cov neeg mas coob tshaj plaws li lub sij hawm no. Kuv tsis muaj nab nyob hauv no vim tias kuv yog tus muaj koob os. Kom nto lawm pem roob xwb, tej zaum sawv daws yuav npaj siab los mus noj su lawm thiab. Peb Hmoob tsis hais poj niam los txiv neej, thaum tuaj mus ua teb li no lawm, txawm ua koj li ua kuv li los peb yeej sib pab. Cov muaj me nyuam los yeej coj me nyuam tuaj nyob pawg lug li no ua teb, muab me nyuam rau ib tug zov. Thaum twg me nyuam quaj mam li los muab mis rau me nyuam noj. Zaum li no pub mis rau me nyuam noj xwb. Peb ib tsoom Hmoob sawv daws tsis hais tus nyob rau qhov twg, puag thaum ub peb niam txiv yeej coj peb ua noj ua haus li no. Tam sim no peb yeej tseem ua noj ua haus ib yam nkaus peb lub neej Hmoob puag thaum ub. Qhov ntawm no cov rau nplej nqis hav los kuj muaj na. Coob tshaj plaws li, cov nkauj lawv twb nkaug mus deb tshaj plaws, cov txiv neej laus ces lawv twb nkaug mus lawm. Ces cov poj niam thiab cov me nyuam tub yau los yog hais tias cov hluas nkauj cov ntxhais Hmoob txhua txhua tus mam li rau nplej lawv qab. Qhov no xyov lawv rau puas yuav tshab mus rau lawv tej qhov lawv nkaug thiab na, vim rau qhov tias mus deb deb kawg nkaus lawm. Xyov lawv rau nplej caum puas tau lawm thiab na qhov ntawm no na. Ntuj los los nag xuj xuav, hnub no tus nqa kaus npaj kwv tiv nag los kuj muaj, tus nqa kaus ib tsam ho tshav kub los kuj muaj na. Ntuj los nag tshaj plaws na. Peb txheej thaud peb ua teb mas peb kwv ntaub xwb yom, tab sis nyob rau tam sim no lawv kuj yog muaj cov kwv kaus lawm thiab. Qhov ntawm no na yog tso ib tug ntxhais tab tom los ua su rau cov uas sawv daws tuaj ua teb yuav los noj su na. Cov ntawm no yog hau ib co zaub tis mis los yog hais tias zaub ntsuab, yuav muab hau rau hauv lub lauj kaub no, hauv lub lauj kaub loj tshaj plaws thiaj li txaus rau peb cov neeg uas tuaj ua teb no noj. Qhov ntawm no tab tom rau taws li no, muaj ob yav cov taws tso li no ces muab lub lauj kaub rau xwb, txom nyem tshaj plaws nyob rau toj siab. Ib txhia twb yeej los ua zaub li no los ib txhia tseem cog nplej na, vim hais tias peb Hmoob maj maj ces yuav tau tso ib ob tug ntxhais los yog ib ob tug poj niam los ua zaub xwb. Cov nyob rau pem no los yeej tseem cog nplej li no. Ib pliag saum no ua zaub siav thaum twg ces mam li hu lawv es lawv mam li nqis los noj su xwb. Nws yeej muaj nws ib co los ua zaub lawm ces Cov no lawv ntim mov tuaj ces tus tswv teb no mam li ua zaub rau sawv daws noj xwb no na. Nyuag ntsev nyuag kua txob yog nej cov tuaj ua teb no leej twg ho ntim tuaj los yeej yog ntim tuaj rau sawv daws noj, tiam sis tus tswv teb no nws yuav tau los haus zaub nyob rau nram tsev no npaj tos lawv. Nyob rau cov teb no, peb txheej tam sim no nws kuj yog thas xab mais lawm yom, tsis laib nthua, kuj yog xuas tshuaj tua rau cov nroj xwb. Nroj yeej daj vog li no tiam sis sawv daws yeej cog nplej rau. Lub tsev teb me me li no xwb na, los haus zaub nyob rau hauv no. Hnub no ntuj kuj los nag ua dog ua dig los nag xuj xuav thiab. Yog li yeej yog nyuaj kawg nkaus li. Lub tsev me me xwb thaum los noj su ib txhia ces yeej yuav tau noj su nyob rau sab nraum zoov na. Kuj coj me nyuam yaus tuaj dhia pawg lug li no thiab. Cov pw tsaug zog li no lawm los muaj na. Peb Hmoob, muab saib los peb Hmoob tseem txom nyem thiab tseem ua li puag thaum ub peb poj koob yawm txwv ua. Thaum yus tseem me yus niam yus txiv coj yus mus ua teb los yeej coj yus mus nyob rau yoov tom li no xwb. Mus rau tej teb hav zoov no mas yoov chaj cum coob tshaj plaws na, tej me nyuam tuaj nyob li no los yeej tsis tso siab kiag li na. Tam sim no twb tsis tau npaws cov zaub rau hauv na, vim rau qhov hais tias lub lauj kaub no loj loj thiab ces twb tsis txawj npaws kiag li. Peb tos dej npau ces mam li muab zaub rau hauv, ces mam li hu sawv daws los noj su na. Lub sij hawm tam sim no ua su siav lawm na, cov neeg sib tw npaj siab los mus noj su, los mus zaum so ntawm tsev no ua pawg ua lug li no, tos sawv daws rau tau mov ces sawv daws yuav sam sim noj mov. Peb Hmoob tuaj ua teb tuaj nyob nruab liaj nruab teb ces sawv daws yeej txom txom nyem tuaj nyob li no xwb, tiam sis peb yeej sib hlub sib pab, tab tom ua npoj ntws los yuav los noj su tam sim no ntag na. Tam sim no sawv daws tab tom los so pawg lug li no tos lawv twb muab mov tuaj rau ua ib pawg ib pawg li no lawm. Yuav coob ces sawv daws yuav noj tsis tau koom ua ke ib rooj, tiam sis mas sawv daws kuj txiav nplooj tsawb los pua ib pawg no noj li rau xya yim leej los yog kaum tawm leej. Muab saib los lawm tej no yeej yog hais tias peb Hmoob ib txwm ua li no ces nyob rau tiam tam sim no peb ib tsoom Hmoob sawv daws kuj tsis tshua teb lawm thiab, yog tau rov qab tuaj pom peb Hmoob rov qab tuaj teb noj mov ntse dej tuaj nyob tej nyuag pawg li no ua rau peb rov qab nco nco peb lub neej yav ntuj puag thaum ub uas peb niam peb txiv lawv tau coj peb ua noj ua haus. Tam sim no sawv daws tab tom sam sim sib qw zom zaws muab diav muab tais yuav noj mov zom zaws lawm na. Tam sim no tab tom pib noj mov, lawv sawv daws noj mov tau ntxim qab tshaj plaws. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tuaj noj mov nyob rau tom teb li no mas yeej hais kiag hais tias qab txawv peb noj nyob rau tom tsev. Sawv daws coob coob noj li no, txawm hais tias dej ntxuav tes twb tsis muaj los yeej qab tshaj peb noj nyob rau tom tsev na. Peb nyob rau tom tsev peb noj mov tsuas yog peb noj zaub qab qab los nws yeej tsis qab laj siab npaum li hais tias peb tuaj noj nyob rau tom teb no. Cov muaj zaub qaub tuaj nphoo kua txob noj los kuj muaj na nyob rau ntawm no. Muab saib lawv, lawv noj li no yus ntsia lawv noj xwb yeej ntxim qab tshaj plaws, yus twb los los qaub ncaug tab sis yus ho tsis tau mus nrog lawv noj xwb. Qhov ntawm no sawv daws twb npaj noj mov zom pes zaws li no. Tsis hais tus laus tus hluas poj niam txiv neej na, ntuj pheej los nag xuj xuav, tam sim no lawv noj mov li no los ntuj yeej tseem poob poob nag ua dog ua dig na. Nyob rau tam sim no sawv daws twb noj mov tsau zom zaws, sawv daws twb rov qab tuaj teb, nyias pib nyias lub luag pos tas, nyias rov qab tuaj nkaug nyias qhov mus tuaj rau nplej ntawm nyias qhov chaw pais yom. Tam sim no tshav kub tuaj lawm na, ces tus kwv kaus ntim tshav kub los yuav muaj na, ho tus uas ho pos tas ntshai ntshai nag tsam no ces ho tshav tshav kub. Tam sim no twb pib tshav ntuj lawm. Peb sawv daws yeej tseem ua teb sib tham nquag plias yeej tsis nco qab nkees li na. Tam sim no lawv twb nkaug zom zaws twb yuav nto pem tej roob li no lawm na. Tam sim no lub ntuj rov qab pos pos huab yuav ua nag tshauv los nag lawm thiab na. Tam sim no hnub no tuaj cog nplej lub ntuj kuj yog hais tias tsis am nuais qhuas xab duaj rau sawv daws kiag. Cov no lawv ua teb lawv puav kab dav tshaj plaws li na. Cov rau nplej ces lawv yeej tseem poob qab deb tshaj plaws rau puag nram no. Cov nkaug ntawd lawv nkaug nto pem luag teb ces lawv mus zaum pem tos cov no rau tuaj txog lawv mam rov qab nkaug mus dua. Daim teb no kuj muaj tej qhov tiaj tej qhov ntxhab li no ces ua rau sawv daws tau rau nplej nce toj nqis hav yeej yog mob duav kawg nkaus li thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos no lawv kuj tseem muaj kev sib hlub sib pab, muaj qhuas xa mab khis ua ib tug li sawv daws mus pauv zog ua kom tus ntawd tag kiag ib hnub kaj ntug tag kis ces lawv ho yuav mus ua dua tus tshiab li. Lawv ua li no lawv thiaj tsis nkees nkees ua na, lawv tuaj ua li no mas lawv sib tham luag ntsuag qees lom zem tshaj plaws, lawv yeej tsis nco qab sab. Txawm khoov khoov ib hnub li no los lawv yeej tsis nco qab mob duav vim rau qhov lawv coob coob sib tham luag nqhuas, ces ib hnub los zoo nkaus ib pliag rau lawv xwb. Tsis hais poj niam txiv neej lawv tuaj li no lawv yeej tuaj sib tham sib ceg luag ntsuag qees. Lawv yeej tsis nco qab hais tias lawv yuav nkees li, vim rau qhov hais tias lawv coob coob ces lawv tuaj ua li no. Tus hais li cas los muaj, tus txawj dag rau lawv luag los kuj muaj, tus piav dab neeg tus hais dab tsi los lawv yeej hais txhij hais txhua ces ua rau lawv nquag nquag lawv yeej tsis nkees li. Yog hais tias peb tsis sib pauv zog li no ces yuav ua rau sawv daws nkees nkees, yog koj mus ua koj li mam tag, kuv mus ua kuv li mam tag xwb ces nws yuav siv lub sij hawm ntev ntev thiab yuav ua rau sawv daws nkees nkees ua teb. Ces lawv thiaj tau tuaj sib pauv zog li no, tus ev me nyuam cog nplej, tus ev me nyuam tuaj tso tom tsev teb es mam los cog nplej los kuj muaj na. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau lub zos ntawm no, lub zos no nyob ze rau Noom Taaj. Lub zos no yog lub zos kuv kuj tsis paub tseeb thiab tiam sis mas zoo hais tias lub zos Phu Him ne ntawm no, sawv daws tuaj teb nyob rau lub zos Phu Him na. Qhov ntawm no lawv twb yeej nkaug cov qhov tso pawg lug li no ces cov rau nplej lawv mam rau lawv qab xwb. Kuj tsis paub hais tias lawv rau tuaj ua li lawv rau puas txhua cov qhov no los tsis txhua yom. Kuj yog hais tias cov txiv neej no lawv kuj tsis tias maj mam tos sawv daws mam li nkaug thiab rau ua ke thiaj rau tau ua ke, tab sis mas lawv ho tos tsis tau vim rau qhov cov rau no rau tsis yeej lawv cov nkaug lawm ces lawv cov nkaug yuav tau mus ua ntej li no. Ntuj los los nag ces sawv daws tuaj li no sawv daws yeej ev ib leeg ib lub hnab rau nraum nraub qaum npaj ib daig ntaub los yog ib lub kaus. Thaum twg ntuj los nag kiag ces thiaj li tau muab ntaub los yog muab kaus coj los roos yus kom yus txhob ntub, ntub thiab los kom txhob ntub hav heev yus thiaj li tsis muaj mob na. Nyob rau sab tim no tseem tshuav ib daim teb nyob rau puag tid, tej zaum tag kis sawv daws tseem tuaj cog nyob rau daim tim thiab. Vam hais tias hnub no sawv daws yuav cog tas daim no lawm. Cov teb no sawv daws kuj sib pab nrau kev mus tshab tag nyob rau hauv tej teb no na, vim rau qhov tias lwm hnub lawv yuav thauj nplej los yog hais tias lawv thauj noob nplej tuaj ntau ntau ces lawv yuav tau ua kev ua ntej. Cov teb no zoo li lawv twb luaj tau ob xyoos no lawm, vim rau qhov tias yeej tsis pom cav ntoo tej li lawm. Nyob rau puag tim tej roob no los pos huab nti yam kho siab tshaj plaws li na. Hnub no lub ntuj yeej ua tau ntxhuj ntxhoo tshav kub ib nyuag pliag ib nyuag pliag xwb, lub ntuj twb rov tsaus lawm. Lawv cov nkaug nplej nyob rau tim no los lawv yeej tsis sib tos li, ib txhia twb nkaug mus ua ntej lawm, ib txhia tseem nkaug lawv qab thiab na. Vim rau qhov hais tias yog koj sib tos ces koj daim teb yuav tsis qig, ces sawv daws twg twg nrawm leej twg yuav tau mus ua ntej. Tus qeeb nws mam lawv lawv qab, tus twg xub mus txog pem luag teb so me ntsis xwb twb yuav rov qab mus pib ua nram qab tuaj lawm, vim sawv daws maj maj ib tsam tsis txawj tag na. Tus nram no tseem los ev me nyuam thiab. Lub sij hawm tam sim no lawv twb cog poob nrad los nto rau saum tiaj rau saum roob saum no lawm. Saum tiaj no tiam sis mas lawv tsis kam peb so li, lawv tseem kom peb rau nplej nqis hav no los puag nrad lub kwj ha rau puag tid thiab. Sawv daws twb yuav npaj siab zom zaws mus tsev lawm thiab. Tam sim no cog nyob rau saum tiaj lawm. Hnub no peb tuaj cog nplej muaj hluas nkauj coob kawg. Leej twg xoom cai no ces tiv toj kuv tau. Mob duav mob mob ib ce los tej zaum kuj yuav muaj yom. Yog zoo li peb cov uas tsis ua liaj ua teb lawm no ces peb tuaj cog ib hnub no, peb mus pw ces peb yuav sab sab pw tsis tsaug zog kiag na. Tab sis mas lawv cov no lawv yeej ua ua li no, lawv ua kam lawm ces lawv tuaj ua li no kuj tsis luaj twg rau lawv thiab. Yuav sab me ntsis ces sab rau cov uas lawv muaj me nyuam me, es lawv tuaj cog nplej li no los lawv tseem ev lawv ib tug me nyuam. Peb niam peb txiv mas thiaj li hlub peb tiag tiag. Txawm tias lawv tuaj ua teb li no los lawv yeej tseem tsis txo yus saum lawv lub nraub qaum, lawv yeej ev rawv yus saib xyuas yus ib tsam yoo tom. Cov me nyuam me me lawv coj tuaj, lawv kuj muab rau ib txhia zov nyob rau nram tsev. Lawv yeej saib xyuas tej me tub me nyuam zoo tshaj plaws thiab lawv yeej yuav tsis pub tej me tub me nyuam raug yoo tom. Lawv tuaj ua teb li no, lawv twb khwv kawg nkaus lawm, lawv yeej tseem saib xyuas lawv tej me tub me nyuam zoo tshaj plaws li. Daim teb no lawv kuj xov laj kab tshaj plaws daim teb na. Kuj yog hais tias nquag kawg kiag thiaj ua tau ib daim teb loj loj li no. Hnub no tuaj cog nplej muaj li 60 tawm leej cog ib hnub mas thiaj li tag thiab. Cov Hmoob nyob rau lub zos Phu Him no lawv tseem ua teb ntau tshaj plaws na. Kuj tsis tau nug hais tias sawv daws puas muaj liaj ua los tsis muaj, tab sis mas sawv daws yeej yog ua teb nkaus xwb. Sawv daws tseem khwv kawg kiag. Peb nyob rau tom Phoo Xab Vam tom nroog tod, peb kuj yog hais tias peb ua liaj lawm xwb, ces thaum peb tuaj pom lawv teb tej niag pab li no ces ua rau yus yeej tseem kho kho siab nco txog puag thaum yus tseem me me yus nim tau es yus mus cog nplej li no thiab, ua rau yus kuj ho tias kho siab thiab nco txog yus lub neej yav puag thaum ub tshaj plaws li. Tej zaum tam sim no peb txhia kwv tij Hmoob yuav tsis paub mus ua teb li no lawm, yuav tsis paub mus cog nplej li no lawm, vim rau qhov tias peb Hmoob nyob rau tam sim no vam meej lawm zuj zus thiab tej me tub me nyuam lawv tso mus kawm ntaub kawm ntawv los txog ua laj ua kam lawm xwb. Cov no tsuas yog cov niam cov txiv ua mov li no rau tej me tub me nyuam noj xwb. Tej zaum lwm hnub tej me tub me nyuam lawv sawv daws kawm tiav los lawv yuav los ua laj ua kam, yuav tsis pub peb tej niam tej txiv lawv sawv daws tau ua liaj ua teb li no lawm thiab. Peb ib tsoom Hmoob sawv daws txawm nyob rau qhov twg los peb sawv daws sib hlub sib pab li no. Ua liaj ua teb los sawv daws ho sib hlub sib pab, vam hais tias lub neej tom ntej no peb Hmoob yuav tsis tau ua liaj ua teb, tsis tau ev me nyuam tuaj tiv tshav tiv nag li no lawm. Tom ntej no tej zaum peb tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau txawv teb chaws, nyob rau qhov txhia qhov chaw los txog tej zaum yuav los ua hauj lwm pab peb cov laus no yuav tsis tau tuaj khwv nruab liaj nruab teb, tuaj tiv nag pos huab nti los tseem yuav cog nplej, es tej tug me nyuam mos mos cog nplej sab sab li no. Peb tsoom tub ntxhais kawm, tsis hais nej nyob rau qhov twg lub teb chaws twg, nej yuav tsum hlub tshua txog nej niam nej txiv hais tias lawv khwv npaum li cas, thaum lawv twb tuaj ua liaj ua teb li no los lawv yeej tseem ev rawv koj rau saum lawv lub nraub qaum ua liaj ua teb nyob rau txheej thaud koj los kuv tsis hais leej twg yog ib tug uas lawv hlub thiab lawv ua teb lawv tseem ev yus, lawv tseem roos kaus tsis pub ib tug yoov qhov twg los tom yus. Tam sim no sawv daws yuav tau rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv kom tsis ntev tom ntej no peb Hmoob yuav tsum tseg tau lub neej ua teb no tsis txhob ua liaj ua teb lawm, kom peb Hmoob ho hloov los mus ho khwv lwm yam noj es peb tsis txhob los ua liaj ua teb li no lawm. Ua liaj ua teb li no yeej yog ib qho zoo tau mov noj tiam sis sib sab rau peb cov niam cov txiv sawv daws tshaj plaws li. Nej saib cov ntawm no rau nplej lawv yeej yog hais tias rau ntawm tshaj plaws li tiam sis lawv yeej rau tsis yeej cov nkauj puag tid, vim rau qhov hais tias cov nkauj ntawd lawv tau sawv ntsug ntseg ntseg lawv mam li nkaug. Cov rau nplej no lawv yuav tau khoov qis qis mus tso kom ncaj ncaj rau lub qhov. Yog koj tso tawm rau sab nraum lub qhov ces tej zaum noog, lawv hu hais tias noog piv yuav los noj, los nyuag nas nyuag ntsaum yuav tuaj noj. Tej thaum lawv cog li no tag yog hais tias tshuav tsob twg tsis tuaj, ces tus tswv teb ntawd tseem yuav tau nqa noob nplej los yog hais tias nqa hmuv tuaj nkaug, tuaj rau ntxiv, lawv hu hais tias tuaj ntxiv nplej kom nws tuab tuab ib yam nkaus na yom, txhob muaj tej koog tej koog tsis muaj no na yom. Ces yog hais tias lwm hnub nplej tsis tuaj ces tseem tau tuaj ntxiv ib lwm tshab plaws daim teb no thiab. Nej saib lawv sawv daws ua teb li no lawv sib tham luag nqhuas xwb. Yeej tsis muaj ib tug tuaj ua teb li no yuav sib ntxub sib chim. Cov Hmoob no nyob rau tib lub zos xwb. Tej zaum kuv xav tias hnub no tej zaum lawv yuav sau tag nrho lawv lub zos ntawd tsis tuaj coob los ib lub tsev no yuav tuaj li ib tug neeg tuaj pab tus tswv teb nyob rau ntawm no na, thiaj li coob tag npaum no. Tej zaum nyob rau lwm lwm lub zos lawv kuj yuav tsis sib pab thiab tsis sib pauv zog coob npaum li lub zos ntawm no na. Lub zos ntawm no kuj yog muaj kev sib hlub sib pab muaj qhuam xa mab khis tshaj plaws li. Zoo nkaus li yus saib ces uas tus nais npab los yog tus tswv zos no kuj kom sawv daws tuaj ua ib tug tag mam li ua ib tug xwb thiaj li coob tag npaum li no yom. Nyob rau tom peb lub zos sawv daws kuj sib pab tiam sis kuj tsis tau muaj ib zaug tias yuav sib pab txog rau 70 leej li no li, kuj yog kaum tawm leej 20 leej xwb yus kuj hais tias coob kawg lawm. Tiam sis mas peb ua liaj xwb ces peb tsis rau siab ntshe ib chim lawv nto peb tsis txog kwj ha li lawm. Lawv ua teb no thiab, lawv ua teb li no tsis paub tias lawv cog cov noob nplej dab tsi rau na no na. Tej zaum lawv yuav cog cov nplej txaij los yog lawv kuj muaj lawv ib txhia noob nplej uas lawv cog nyob rau qee suam av thiaj li zoo xwb. Ib txhia noob nplej ces lawv cog nyob rau tej suam av tej lub teb chaws yuav tsis tau noj. Lawv yuav tsum cog cov noob nplej nyob rau suam av no kom nws ntxim nws zoo thiab kom tau noj nyob rau suam av ntawm lub teb chaws no xwb. Ntawm no lawv twb cog yuav nto lawm na, ib pliag no xwb ces mus tsev lawm na. Qhov no cog yuav nto puag pem luag teb lawm na qhov no na. Hnub no peb tuaj cog nplej mas neeg coob tshaj plaws li. Tej zaum yuav tsaus ntuj lawm sawv daws yuav mus tsev zov. Kuv tsis thaij mas es muaj tsawg leej ne hnub no? Cog nce nce toj lawm na. Cov rau khau los muaj, cov uas tsis rau khau es cia li tsuj av xwb los yeej muaj na. Thaij xa rau kuv cov mov los nrog cov teb no lawv xuas tshuaj tua xwb nws kuj tsis fab. Nyob rau tam sim no ua teb kuj yog hais tias coob tiag tiag. Hnub no peb tuaj cog nplej os. Tua tshuaj li no los 50 tawm leej neeg twb yuav muaj 60 leej os. Tsis yog ev lub taub tua ntuj los nag tsawv tsawv thiab. Neeg khwv kawg nkaus li. Hmoob npab noj na, cov muaj me nyuam mas tseem ev me nyuam rau nplej tib si. Tus tseem kwv ntaub los kuj muaj, tus ev me nyuam cog nplej los kuj muaj. Tej zaum sawv daws cog mus nto rau pem roob pem, tej zaum hnub no sawv daws yuav cog nplej nyob rau daim teb no los tso tseg txij li no. Kaj ntug tag kis sawv daws mam ho rov qab sib pab mus cog dua nyob rau lwm tus tswv. Kuv yog tus rau, kuv yog tus rau tiam sis mas kuv los thaij duab lawm. Tshaj cov txiv neej na, lawv sib tham lawv nyob sib sib ti lawv kuj tham luag nqhuas, yam lawv yeej tsis nco qab sab kiag li. Cov nkaug nkaug pais deb deb os, tiam sis peb cov rau peb rau tsis yeej li. Tseem txog pog nram no xwb. Peb no tseem ev me nyuam rau nplej tib si khwv. Tej zaum ib pliag saum no xwb lub ntuj tsaus lawm, sawv daws yuav mus tsev zom zaws vim rau qhov twb yuav nto luag teb lawm, yog tias nto rau pem luag teb pem xwb ces tej zaum sawv daws yuav tau mus tsev mus da dej. Es kuv twb hais ne, kuv twb hais tias peb lub neej toj siab mas khwv tshaj plaws li. Cov tsis muaj neeg zov me nyuam los tseem ev me nyuam cog nplej ib si no ne. Kuv muab tso hauv YouTube ne, saib hauv YouTube. Yog hais tias lub zos no kuj neeg kuj coob kawg nkaus li thiab na, lub zos ntawm no. Tiam sis mas txiav qhov kuv thaij no nce toj tsis tshua pom qhav pes tsawg. Xeem Hmoob nyob rau no xws li Hmoob Yaj, Hmoob Lauj, Hmoob dab tsi los kuj nyob. Tus tswv daim teb no mas yog tus niam Tooj Khwb Yaj, tus niam Tooj Khwb Yaj thiab tus txiv Tooj Khwb Vaj. Sawv daws yeej tsis sib xam khib hais tias Nyob rau lub zos Muas Fuv Kuj, lub zos Noom Taaj. Leej twg xav saib ces tuaj mus saib os. Ob niam txiv no nquag kawg nkaus li, ua teb ntau tiag tiag. 50 leej neeg mas cog ib hnub xyov puas tseem yuav tas thiab na. Tawm plaws hauv lub siab tuaj hais tias ua dab tsi los kom peb ua tau noj. Es thaum kuv coj pais txiav kuv mam tso rau. Xyoo no peb sawv daws sib pab ua kom peb lub zos no tsuas muaj Kuv nrog yawg Txawj Thev tham puag pem tod. Tsis pub muaj tus tshaib plab los yog hais tias txom nyem, sawv daws kuj sib hlub sib pab tshaj plaws na. Nyob rau nram tej no sawv daws twb yeej cog rau puag nram lub voj hav nram no. Teb ntau tiag tiag li. No rau puag nram no li lawm, ploj kiag. Ploj kiag lub roob no rau puag tod puag nram kwj ha li os. Peb cog puag nram no los ntxhab tiag tiag li na. Tab sis mas kuv tsis keej ces kuv thiaj li tsis thaij, thiab ib tsam pliag ntog thiab ces thiaj li tsis thaij xwb. No peb neeg coob tiag tiag na. No peb 50 tawm leej tiam. Cog ib hnub cia seb puas tas lawv daim teb no, lawv daim teb no ntau tiag tiag li. Cov tim no cog pob kws thiab. Muaj lub neej tseem nyob tau txom nyem heev li. Tim no tseem xov laj kab, tseem muaj nyuj thiab ces ua liaj ua teb los tseem tau xov laj kab tib si na. Dhau no rau puag tod lawm, tsuas teb ntau heev. Tiam sis mas no lawv tseem nkaug mus txog pem no tsis tau txog tom tiaj. Ib pliag mus txog puag tom tiaj kuv mam li rov qab thaij rau peb saib dua hais tias neeg coob npaum li cas na. Txog qhov tiaj tiaj tso no ib co ploj rau sab roob sab nraud lawm thiab. Tsis pom neeg tag na. Kuv nce saum cav thaij, kuv thiaj thaij tau lawv. Tsis tshua zoo pes tsawg. Muaj ntsis co vim tias kuv ntshai ntshai tsam poob cav. Tam sim no twb tsaus ntuj lawm na. Tsaus ntuj lawm zog ces peb tab tom los mus tsev. Peb roob hav no zoo nkauj tiag tiag, hnub no peb cog ne. Nplej tim no. Nyob ntsia ntsoov rau puag tim tej teb tim kuj yog tuaj deb tshaj plaws nyob rau hauv lub zos no. Hnub no ntuj los los nag sawv daws tuaj tsis tau tsheb ces sawv daws tuaj ko taw tuaj li no na. Qhov no yog sawv daws twb los mus tsev zom zaws. Xi mas kav liam. Sawv daws yuav los mus tsev, yuav los mus npaj da dej. Tag kis no peb tuaj nkaum tiag tiag li rau kaum raj xwb. Tiam sis mas hnub no tshav ntuj ib hnub ces qhuav thiab. Nyuam me me nyob tim tsev ho tshaib tshaib plab lawm na. Los mus tsev coob tshaj plaws tiam sis lawv ib txhia twb ho ua ntej ho ib txhia ho lais qab na. Qhov ntawm no txog siav hais tsis tau lus taug kev, lawv tsis tos kuv li. Yuav mus rau lub zos Phu Hiv. Kuj yog hais tias muaj kev tsheb tuaj txog teb tiam sis thaum tuaj los nag ces sawv daws tuaj tsis tau tsheb ces sawv daws thiaj li